Seimbangakan antara dunia dan akhiratnya. Bagawi di dunia seakan-akan hidup 1000 tahun lagi. Baibadah seakan-akan mati esok. Nah, itu kan yang kita ingatakan, nantinya bila rahatan bagawi, semangat kita ada semangat seakan-akan hidup masih lawas. Tapi imbahnya handak maangkat takbir sumbahyang, ingatakan, boleh jadi ini adalah terakhir kali aku sumbahyang. Bilanya koler tulak ke majelis, ingatakan, balum tantu minggu akan datang hidup lagi. Bisa jadi ini adalah majelisku nang terakhir. Itu kalo banyak lo sudah kawan-kawan kita nang malam ini nih duduk, minggu dudi sudah kita bacakan tahlil. Berapa ekong sudah, ada duduk situ, ada duduk situ. Kada lagi dah orangnya. Dulu dah pada kita, udah masih sehat aja. Seminggu kemudian kada kawa hadir lagi sudah. Nah, mudah-mudahan niat sidin dah berlanjut aja. Nah, selama kita mengaji dan sidin berniat pulang, kita pun jua imbah tuntung berniat pulang. Ya, mudah-mudahan aku minggu akan datang masih diberi umur panjang, kawa pulang tulak. Nah, mati kita sebelum sampai minggu akan datang, maka akan dicatat sebagai orang nang hadir jua. Syarat yang didahulukan pada memandikan mayit itu ada anam. Nah, ini anam syarat memandii mayit. Nang pertama, hendaklah ia merdeka. Ini kadada lagi sudah zaman kita perbudakan, merdeka. Nang kedua, hendaklah ia Islam. Arti hendaklah ini nang bagusnya adalah urangnya beagama Islam. Kecuali urang Islam kadada lagi, lalu urang kafir nang memandiakan. Atau kadada nang bisanya tadi barataan, lalu urang kafir nang bisa, tapaling nene. Timbul urang kafir nang bisa memandii, urang Islam kada bisa. Nah. Kemudian yang ketiga, jangan ada ia membunuh bagi mayit jikalau dengan bunuh dengan yang sebenarnya sekalipun. Nang memandi itu bukan urang nang membunuh si mayit, walaupun dengan bunuh nang boleh. Apa aja bunuh nang boleh? Seperti urang nang diponis mati. Kalau diponis mati, ditembak lu wadah kita lah. Kalau di Arab kan dipancung. Nah, lalu nang memancung ini, algojonya inya pulang nang memandii. Nah, itu jangan. Jangan urang itu jua. Apalagi bunuh nang kada sebenarnya. Maginnya. Nang keempat, nang memandii itu jangan ada ia berseteru dengannya, jangan musuhnya. Nah, atau lagi ustad nang kada dikatujuinya, nah, jangan disuruh memandii. Inya kada katuju lawan ustad nih tah. Nah, jangan disuruh sidin nang memandii. Nah, artinya nang lain aja nang memandii. Kalau pina bangun mayitnya bukah. Kada hakun dimandii. Nah, jadi jangan inya dengan musuhnya. Nah, sebab memudaratakan jua bagi si mayit. Nah, kadang-kadang kan nang memandi ini kesempatan jua. Lagi hidup aku kada kawa menjapai muhanya nih, kesempatan nih menjapai ini nih. Oh, kocek-kocek luang hidungnya nah. Nah, kawakah lagi beguna lagi sudah mati nih. Nah, kan itu. Jadi jangan nang berseteru dengannya. Kemudian yang kelima, jangan ada ia kanak-kanak. Bila ada aja masih nang tuha, jangan nang memandii kananak, walaupun sah lah jamun kananak memandii, sah nya mandi, cuman sawat tepalar kananakan nih. Kada ada lagi rupanya nang tuha. Nah, jadi jangan kanak-kanak ya. Kemudian yang keenam, arti kanak-kanak ni nang balum balik lagi. Nang belum mencapai had balik. Nang keenam, jangan ada ia fasik. Nah, ini nang penting banar nang pemandian nih. Jangan orang fasik. Apa orang fasik? Orang nang selalu menggawi dosa. Atau orang nang menampakakan menggawi dosa. Atau orang nang menggawi dosa kecil tapi betetarusan. Kada baampihan, maka ini ngarannya orang fasik. Nah, jangan itu jadi pemandian. Nah, kemudian habis sudah itu anam syarat sebagai orang nang memandii si mayit itu tadi. Wadah kita pas saja sudah kita. Kada menyalahi tah. Kemudian lagi, dan harus bagi tiap-tiap laki-laki dan perempuan memandikan kanak-kanak. Nah, amunnya nang meninggal itu kananakan, maka boleh-boleh aja nang memandii. Kadada nang afdol ini, afdol ini tah. Pokoknya boleh bagi tiap-tiap laki-laki dan perempuan memandikan kanak-kanak laki-laki dan kanak-kanak perempuan yang masih kecil, yang sekira-kira belum sampai kepada had diingini. Anak-anaknya tu balum maulah orang beliur. Di dalam kitab Sulamut Taufik, ujar di dalam kitab situ ya sekitar umur di bawah 3 tahun. Itu kebiasaannya, kada mungkin orang sawat beliur di bawah 3 tahun nih tah. Nah, ini apabila sawat jua beliur, iya nih napa konslet. Kai-kai nih di Amuntai situ duduk di belakang tampat sunyi di pakantoran, kena lewat kenanakan situ dikiau sidin kenanakan tadi. Nah, imbah dikiau tadi dibarinya gulaan, kai tadi dibari sidin jua kadang duit kenanakan tadi, disuruh bapak, disuruh menjapaiakan senjata kenanakan tadi. Akhirnya napa, kadapatan orang, ditangkap leh polisi, lalu begalar napa, begalar kai kajung. Kami beberapa bulan nang lalu di Amuntai kan di Tanjung kata, sampai begalar kai kajung. Nah, pas kelihatan orang sekalinya hanyar banyak kananakan nang mengakui munnya lewat situ dikiau oleh kai nitu tadi. Kananakan ta. Nah, jadi nang balum diingini kan banyak jua nih nang timbul disodomi kananakan, apalagi bahasanya disodomi jua ya kalau rajin bahasanya, arti disodomi itu artinya nang tuha nang menggawi kananakan nang masih halus, nang kada patut tuh lagi. Nah, itu. Nah, jadi batasnya berapa umurnya? 3 tahun ke bawah itu boleh. Maunya bayi laki-laki hanyar lahir, meninggal, nang sebulan 2 bulan atau nang hanyar, pokoknya hanyar lahir kan di bawah 3 tahun. Nah, siapa nang memandii boleh itu, baik itu laki-laki atau bebinian nang memandii itu tadi, kada nang baaturan nang kaya kita macam orang tuha. Asal di bawah, ya di bawah 3 tahun lah. Pokoknya kakanakan nang batasnya masih belum dikapingini. Dan demikian lagi harus bagi tiap-tiap laki-laki dan perempuan memandikan khunsa yang tiada ada baginya mahram. Khunsa, khunsa ini urangnya bakalamin dua. Bencong nih, ini bencong asli. Bencong nang dasar bakalamin dua. Kada nang bebencongan nu kita pang ai. Kalakuannya model bebinian tapi besenjata. Nah, ini kan lain, ada ini dasar bakalamin dua. Nah, khunsanya kada ada bisi mahram inya, maka boleh baik itu laki-laki nang memandii ataupun babinian. Karena ketiadaan yang lain lagi dhaif syahwat memandikan dengan sebab matinya. Dan lagi jikalau sukar memandikan mayit, kaya apa amunnya si mayitnya ngalih dimandii? Kenapa? Karena ketiadaan air, banyu kadada, musim kemarau nih, meninggal, jangan pun gasan mandi, gasan minum aja ngalih nih, umpama. Nah, ada jua banyu, cuma terpakai gasan minum. Kada kawa dimandii si mayit nih. Nah, apabila ngalih memandikan si mayit karena ketiadaan air atau lagi karena buruk mayitnya, apabilanya dikubui maka tambah hancur si mayit ini tadi. Apabila kita mandii. Nah, ini jarang nih kita tetamui ya Allah, tapi di rumah sakit wah rancak tetamui macam-macam. Ada nang hancur nang kana ledakan pesawat. Pesawat meledak, adanya ada nang purna lagi pang ai. Ada nang tangan aja lagi, ada nang tinggal batis aja lagi. Kan hancur sudah nih. Nah, itu pun orang kan apa di apa ngarannya, Jin? Divisum apa ngarannya? Buhan dokter aja menyambat. Nah, ini diotopsi. Nah, kan orang maotopsi itu kadang kada setumat meminandui, DNA keluarganya diambil. Nah, kan meminandui nih. Kan hancur nih. Ini dua masalah. Ada seikung mayatnya utuh, banyu kadada. Nang sebutingnya banyu ada, tapi mayatnya hancur atau buruk. Si mayit tadi sekira-kira jika dimandikan niscaya hancur, maka wajiblah ditayamumakan aja. Nah, maka itu tadi boleh si mayit nang kada bisi banyu tadi ditayamumakan aja. Tayamum, dabu, muka lawan tangan aja. Sudah semalam kaya apa kita bab mentayamumi. Nah, maka mukanya disapu dengan debu, itu pun juga tangan kiri lawan tangan kanannya. Sudah, itu aja tayamumnya. Ada nang diguling-gulingakan di pasir tah mayit. Ada. Nah, atau lagi nang hancur tadi cukup ditayamumkan aja. Nah, ini kalu-kalu nih kita tatamuni nang macam ini. Nang dua kasus nih, banyu kadada atau napa? Atau mayitnya hancur. Dan demikian lagi wajib ditayamumakan. Ini wajib ditayamumkan mayit perempuan yang tiada ada hadir melainkan laki-laki yang halat jua, dan mayit laki-laki yang tiada ada hadir melainkan perempuan yang halat jua, karena haram menilik pada ketika itu kepada sesuatu daripada badannya. Nah, ini keluarganya kadada. Keluarganya nang meninggal urangnya laki-laki. Kemudian keluarganya nang laki-laki kadada, nang lalakian urang halat pun kadada jua mandii, nang ada cuman bebinian. Bebinian pulang keluarganya kadada, bakas bini kadada, bini kadada jua. Nang ada cuman urang kampung nang bukan muhrimnya. Nah, maka si mayit tadi kada dimandii, cuman diapai? Ditayamumakan aja. Nah, ini. Nah, diulangi nah, supaya jangan salah paham nih. Lalakian meninggal, nang lalakian kadada memandii, keluarganya kadada, laki-laki lain kadada mandii, nang ada bebinian aja. Bebinian ini pulang lain pada keluarganya, kalaunya keluarganya tadi keluarganya memandii bebinian, baik itu anaknya, baik itu bininya, atau itu kuitannya nang bebinian nih, atau nang ada hubungan keluarga. Ini hubungan keluarga kadada, nang ada cuman urang lain aja bebinian ini. Nah, maka kada usah dimandikan, tapi ditayamumkan aja. Itu jua sebaliknya. Laki-laki bebinian nang menggawi dan nang menggawi urang halat aja barataan, maka cuman ditayamumakan aja itu tadi, kada perlu dimandikan. Itu masalah kita memandii. Nah, ini selesai sudah kita daripada masalah memandikan si mayit ini. Nah, mungkin kita akan masuk kepada mengkapan si mayit. Nah, kita gabung aja kena prakteknya, karena mungkin satumat aja jua, ya kalo. Kaya apa cara mengubur, kaya apa mengkapan kena, menggunting kain kapan. Nah, kena prakteknya sekaligus itu kawa aja. Mungkin satumat aja jua itu cara memandikan lawan cara memotong kain kapan, cara mengkapani. Mati kah jam kita? Ya, sedikit lagi. Nah, adapun perintah mengkapan, sekurang-kurang kain kapan nang wajib, nang wajib nih gasan membungkusi mayit tuh, nang ada hak dengan Allah, ada hak dengan manusia. Jadi ada dua kapan ini nang wajibnya. Ada hak dengan Allah, ada hak dengan manusia. Adapun hak dengan Allah Ta'ala, yaitu cukup dengan sehelai kain yang menutupi auratnya laki-laki yang di antara pusat dan lutut, dan auratnya perempuan jikalau sahaya hamba ataunya hunsa nang bencong tadi. Nah, bencong sekalipun, yaitu sekalian tubuhnya. Nah, jadi nang sekurang-kurangnya mengkapan itu bagi hak Allah Ta'ala adalah sekedar menutupi auratnya. Berarti laki-laki napa aurat kita? Antara pusat lawan lintuhut. Nah, netu aja ada bisi kain umpamanya nih. Lalu kita tutupi netu aja mengkapan tadi tuh. Dada belangaian, sudahnya kepala mintu jua sampai ka batis nih. Mulai lintuhut aja sampai ka pusat. Nah, maka itu sudah cukup. Itu nang wajibnya cukup dengan satu helai. Adapun bebinian, kaya apa auratnya bebinian, maka seluruh tubuh kecuali muka lawan telapak tangan. Cuman dengan satu helai aja. Nah, itu nang pertama, yaitu hak dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu nang wajibnya. Adapun hak dengan manusia. Adapun hak dengan manusia, maka satu helai kain yang menutupi seluruh tubuhnya. Nah, itu bagi hak sesama manusia. Arti hak sesama manusia ini ahli warisnya nang mencariakan nang selambar kain itu tadi. Nah, inya ahli warisnya nang bemusyawarah, inya kena berapa halai kena nih, kita baca kena tarusannya singkatnya nih. Mengkapan itu, ujar nang seekong, kita sepakat mengkapani si arwah nih lima halai dengan kain. Ujar nang seekong, sehalai aja. Ujar seekong, aku nang menanggung kainnya. Jadi bemusyawarah itu sebujurnya tah nang si keluarga mengkapani itu tadi. Sebab napa? Sebab bilanya meninggal sudah si mayit itu, harta nang ada itu sudah bukan harta inya lagi. Ya, tapi jadi harta si ahli waris. Kada gagampangan kita nih tuhuknya mengumpulakan lawan harta. Besiang hari besiang malam membangun pondasi, nukar batu, bangun pondasi, naik bata, naik pulang hatap, olah kamar, olah dapur, olah nukar perabotnya, dicat, bah dicat apa, nukar tilam, TV langkap sudah, esok handak beselamatan, memindahi rumah harau malam mati. Nang tertinggal siapa ampunnya? Nang tertinggal lah. Kada sawat memindahi rumah tadi diolah ganalan. Nah, maka ampunnya adalah ahli warisnya. Lain harta kita lagi, sudah berpindah sudah itu tadi. Ada seorang ulama meninggal. Bah meninggal tadi napa? Didatangi oleh ulama nang lain, bekumpul nih kakawanan. Lalu napa? Meninggal. Meninggal itu di malam hari. Di malam hari meninggal ini kan dahulu belikit lampu nih, lilin. Imbahnya mahambusakan napas terakhir tadi ulama tadi, kawan tadi meniup lawan lilin. Lilin nang menerangi di ruangan lampu tuh ditiupnya lih kawan, menakuni kawan nang seikung, "Kenapa jadi ditiup?" Ini ujar nang kawan nang taalim tadi, ini sudah bukan hak ampun mayit lagi. Jadi kita harus bamusyawarah dulu. Reda kada inya dipakai lampu lilinnya ni menerangi si mayit. Ampih sudah ampun harta si mayit, tapi jadi hak ampun ahli warisnya. Nah, ternyata nang kaya itu kita nih. Nah, jadi nang bagusnya itu napa? Dasar kita kirim jua badahulu, atau kita wasiatakan amun kita, aku kena bila mati, sepertiga hartaku ini aku wasiatakan gasan beolah langgar, umpamanya nih. Kan jadi nang abadi itu dasar nang mana? Dasar nang kita olah kepala langgar, ya olah napa lagi, diolah tihang langgar, dasar awit jua nitu atau nang diwakafakan, ternyata itu jua nang kawa kita bawa. Adapun nang tatinggal, babaya mati aja kita diubah urang sudah namanya. Surat rumah kita dibalik urang sudah namanya. Surat rumah asalnya nama kita, seminggu kemudian dibalik nama lih anak buah. Kenapa? Supaya nyaman nyandaakan ke bank. Bilanya pakai nama arwah kada payu. Jadi dibalik nama ke notaris, dibalik ke BPN. Jadi ampun ahli waris sudah. Nah, itu pang ai gunanya kita ni mengingatkan kepada mati. Nah, munnya ingat lawan mati kada bahimat-himat lagi kita nih. Artinya seimbangakan antara dunia dan akhiratnya. Bagawi di dunia seakan-akan hidup 1000 tahun lagi. Baibadah seakan-akan mati esok. Nah, itu kan yang kita ingatakan, artinya bila rahatan bagawi semangat kita ada semangat seakan-akan hidup masih lawas. Tapi imbahnya handak maangkat takbir sumbahyang, ingatakan boleh jadi ini adalah terakhir kali aku sumbahyang. Bilanya koler tulak ke majelis, ingatakan balum tantu minggu akan datang hidup lagi. Bisa jadi ini adalah majelisku nang terakhir. Itu kalo banyak kalo sudah kawan-kawan kita nang malam ini nih duduk, minggu dudi sudah kita bacakan tahlil. Berapa ekong sudah, ada duduk situ, ada duduk situ. Ada lagi deh orangnya. Dulu dah pada kita udah masih sehat aja. Seminggu kemudian kada kawa hadir lagi sudah. Nah, mudah-mudahan niat sidin dah berlanjut aja. Nah, selama kita mengaji dan sidin berniat pulang, kita pun jua imbah tuntung berniat pulang. Ya, mudah-mudahan aku minggu akan datang masih diberi umur panjang, kawa pulang tulak. Nah, mati kita sebelum sampai minggu akan datang, maka akan dicatat sebagai orang nang hadir jua. Nah, gagampangan itu. Nah, itu pentingnya daripada niat. Nah, insya Allah di minggu nang akan datang kita sambung masalah mangkapan si mayit. Sebelum kita tutup kajian kita, mungkin ada nang ditanyakan masalah si mayit ini.